Helo, fy enw I yw P. Luigi, a rydw I fan hyn I siarad am ap newydd o'r enw Betwyll. Mae'r ap hyn yn gadael I darllen llyfrau am ddim. Hefyd, rydyn ni'n gallu ysgrifennu sylwadau am y llyfr. Rydyn ni'n galw hyn twils. Gallwn ysgrifennu twils unrhyw amser. Mae nifer o lyfrau I ddewis. Mae twils fel tweets o Twitter. Gall rannu syniadau a hoffi twils pobl eraill. Mae llyfrau Saesneg a Cymraeg, ond nid ap jyst I plant. Mae llyfrau oedolion fel Moby Dick. Nawr ti'n gwybod sut I defnyddio'r ap Betwyll. Cael amser hwyl yn darllen a twilio. Diolch am wrando.